Song mung ka sini kok tomat tomat thasi te norok ini tam ni bagai khoi jelo probo hekasi kubang ma gela jung laja. Pwela no hambai media rong no te tini sing phaimani engkha sini sar omthai hai kaba Utpol Deborma bumung pini te bo alongo ro jelo sobjak tongmani abunu ting sing tini kokna hini khnao engke abuni bagai sing joton khatungjak je bo hai leaders bo hai capabilities bo hai capable leader sing bono lamjakni sing belaino khatungo tei bo hai borok dofa belaino nango tei kwbangma nini kwbangma podo hai kaba lamao bo tongkhe belaino chin bagui hamnai ni am bagui sing belaino khatungo bono tabo bo kok hangke sing lamjaknani tei kwbangma borok phaijak am bagui sing bono nasinglai tong. Nang to sure side mang thaje bot ni yok nai no. Nei abo tunung tasing to yok nai hin khana using chawng ke ba. Yok nai hin no. Aro borok saka kagos rong mangkha khokha order mangkha ako khanai am bagui sing bosir no yok nai ni sing nasing tonglai. Botam samung ka ham khai tani ono bono sukai te dulna kereng leader ni sini man ka ba sai man ka. Tokon dari botam samung ka ham. Bo kwbangma sing khanao audio tei boni bobai tongnai borok rok tei kwbangma age party khai tongmani NLF tini ngai bo tuidulmani kok samani bebak digi bono bo je inspiring khaimani aborok jotono boni kaham no tei audio rok joton khana je bo samani akomani aborok bo jeng kwbangma sitai baksa sia rok bo sibai kya tam jeng jalungni tong hawo tamung tong aborok no tei jeng belaino binoro srengthai tongo tei chini sarut polno bo jeng haino hai dofani ngai hambai maya pharong bono bo. Botabo bo along no bo. Oro khwai subject aro sopaijak engke aro no jeng nasinglai tong bono. Busuk bang na tinaro je bono nasinglai jaba hai korum kothom. Tini oro nukhangkai taibo yang rogo tongo oro haino kisasi engke 200 rok khnai tini ni je naimani ke baksa to phaimia ni khnao kisa samung humung tongmani bai am bagai je mansak aro kuthum laipikya. Tini boyok na hini saiman no basa kana tong thok laijak khatung laijak kana. Khatung laijak jeng belaino khatung laijak. Anbu mungka Ruben Koloi Ompini. An para ngai post office bolkathal sidai monpur ngai sini takhuni bagi hini so khaja sini las ngai chalang ka thana rok nugruk bliaseng ngai tam ngai ba an khai mung khai chi to Deborma dollar ngai soloi Deborma ikang sai khnar ka ngai tam ngai sungsani bagai thei thikaba bo chabawo theiyo to teba para thai dui tara manjak bo tai tam ngai be kuseng bibi ang bibi ka chhle tongjau jot no kora bini bagai ang rutu khapur khwai rogo police rogo busang ang sukak jaka yo khang jaka to phana ang kiriya an takhungo to bodi hinang sanu ngai tam ngai be bor khang no khani takhungo je wachle phainya wachle mala yan okok sai rekha asung ta Nang borka thal ni sina. Ang bolka thani Engka o takhuk engke ni tam kalai. bu takho Tabo tini je or go along yok nai. o yong nai de jeng obo sai me ya bong ni dol ni kotor ni khana ka ngai tam ngai ba sung o kotor je kotor sung bo banya mala sinai sungo je kun khai pa no mung sa jaga phan suba situ kai khoba phan tu ning jeng khai jau ru ko goi iko asung ko ba ni Yong burni mo an mung kai sasuni Deborma kami te si sade. kami ngai iko modu das parane abo Engka bo blok ngabo. Oke. Aja mara blok post office bolkatha sidai monpur. Lekhna hambai tini electronics media ronga sing tini oro phaimani main karon hangkai main reason obono sini hatai dofani bagai bini je langmano bini je tabuk sak jora je bini boyas ni odek ni se kwbang bo chini hatai dofani bagai bo sacrifice khlai samung khlainai leaders
खरकसा 2021 ni simi o alongo sobjagi tongmani heaba tini belai kheno जों khatong thogo bohai borok tini asuk bosoni pore bo tini yoknai aboni bagino जों jotono public rok bono hamjagai bono lamsungna bagai phailai tai जों o social media ni bisingte जों obo sanamu sungo message rena musungo bohai leaders जों tirpra hawo nango bohai leaders ne जों mangkhangkai chini borong bagai gobang mano जों development khlaimano tai sinai siya dongno जों sibo mano samung bo kaham khlaine hini sing khaw poito tongo ngai जों poito bo khlaio ga aboni bagai जों tini belai kheno tongthok laijak tai जों belai kheno asa khlaino phailayo जों jotono haksalni phaijak baksa haksalni phaiyi yang side pa dogo thangjak tongo ngai जों tabuk jotono lamjak lai lamsogin tongo bono bo tabuk yok khangkaino जों bono lamsongna bagai dofani samu kaham tangkhaniyo bo tini tamni bare abo haike alang nogo job jangna nangkha abo sari dofani samung kaham tangtani ba norok jotono saimana tini ni kogi abo agi ni simino sini je tabuk ADC rogo bo sungnogo EM ngnai MDC ngjak gobang mano tongo MLA sungjak rok dofani samung khaitani alongo chopjagoi phaya borok sabo tongkha hayada norok naine je norok tai kaham kai siung bo dofani samung khaitani to bo NLF ti hini romjakhana abo khakhayo haifono bo sini hatai dofano yok samarona bagai bo tini o samung khlai dong nga bo samung khaitani ne bo yok tini romjakhata haide nin sinimang an bong ontus de borma ang khumlung media rono lamsago sari kaham tini जों khwai district jailo जों phaisok paijak tini belaike sini bagoi khatong thomani sal nei mawan sogo mane humala sini leader khoroksa belaike tripura rajoni challenging leader dynamic leader sini boi dofani bagoi sini borom gonang dakotor Paul Deborma di om thai hone sini jago tini boni bel ni sal te जों खबर manai phaika khwai jail ni hoite bo tini release nai ani boi belai tong thogo जों bokha srangjak mane homale bohai dofao dynamic leader belai ke krei nei जों guarantee roi saimana 100% guarantee roi saimana tini jora tai जों hatai dofani samung tangthane bo soi srai ki nijeni life no dedicate khlaibai sacrifice khlaibai boni life kabangma boni background tamano bo khibi boilai boni life boni half life jora tai bo pai thangkha tini bo prai 4-5 bosor omhai alango tongjak Bangladesh ni theke bo oro sopaya tripura pai sopoi manina bo prai 6-7 months kai thangkha bo tini bo beni fight khaibini bising tei kubini bising tei yok mani tini bo bel mankha phaini salo जों kha khlaiwo bohai no जों dynamic leaders Tripura raijawo bohai जों belaike rare manthogya bohai no जों buskang samung tei जों dofa ha ni bagai जों kabangma dofa hammani lamao जों logeroi जों samung tanglaine hinai जों kha khlaiwo bo romjak mani bo khoroksa arms struggle khainai songothono bo samung tang tomani boi bo romjak kha haifono bo tini जों bono kaham lama in the sense जों bono kabangma arm struggle ni lama ya teifono tei kabangma alaka lama dofani samung tangthane जों bono logeronai bo Tripura ha Tripura dofani bagai boskango bo different clay lead khlainai hinai जों boni sakao जों hope tongo bo lead bo khlainai जों bono logeronai plus Tripura raijawo kabangma jubok kabangma youth rok tongo Tripura ni youth rok borok bahaino jotono ready tongnai जों imang to asa tongo je chini brother dakotor Utpol Debormani logio जों logeronai bo jebabe dofani samung tangmani or jaga जों purapuri no chini live no जों bono जों strand ronai boni pisone जों backing ui basanai obo chini commitment जों buskango ekloge जों dofani bang samung tangnai ta nin sinimang ani bung Pavitro Jamatia kami Udaipur Killa